Nyob rau hauv Hmoob Dom daim video no, kuv yuav coj nej mus saib txog kev ua lag luam ntaus nyiaj, hais tias kev ntaus nyiaj puas yog ib yam lag luam uas zoo thiab. Tej zaum nej ho tau lub tswv yim no coj mus kawm rau nej tus kheej thiab pab rau nej lub cuab yim neej kom muaj nyiaj muaj txiaj siv, kom muaj noj muaj haus, sawv daws soj qab saib tau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog Hmoob Dom. Kuv yuav coj nej los mus saib txog rau ib lub chaw ntaus nyiaj uas loj kawg nkaus nyob rau sab Thaib teb, nyob rau lub xeev Naj. Nws lub chaw ntawm no hu ua Chom Phu Phu Qha Khruaj Ngws, los yog qhov chaw ntaus nyiaj lub npe hu ua Chom Phu Phu Qha. Nyob rau qhov chaw no yog ib qhov chaw uas muaj cov kwv tij Hmoob thiab cov co los nrog rau cov neeg Thaib, lawv kuj tuaj ua dag ua zog los yog tuaj ntaus nyiaj nyob rau ntawm no coob kawg nkaus. Nej sawv daws soj qab saib seb qhov kev ntaus nyiaj no puas yog ib qho kev lag luam zoo thiab. Sawv daws soj qab saib tau. Ua ntej no koj nyiam qhia koj tus kheej hais tias koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg ua ntej? Kuv yog Vam Ntxawg xeem Hawj. Lub qub zog tag tag tej thaum kuv nyob pem Xoom Pas, kuv lug nyob tom Moos nuav tau 26 xyoo lawm. Nyob rau xeev Naj, nyob xeev Naj. Ces koj ua qhov kev lag luam ntaus nyiaj no los tau ntev npaum li cas lawm? Tau 26 xyoo rau xyoo no. 26 xyoo rau tam sim no yom. Nyaj kws peb coj lug siv ntaus mas nwg nuav mas peb siv nyaj npaum li xum, nyaj 100%. Cov nuav mas yog nyaj met, nyaj met cov ib lub ib lub li nuav mas yog nyaj npaum li xum. Ces peb coj lug coj moog nchuav, nchuav ua dlaim los nchuav ua txuj los kuj tau. Ces yog cov kws nchuav ua txuj ces coj lug qhab, coj lug qhab ua saw lawm, ua saw txhua raav txhua yaam taam li kws kuv nyob huv nuav na. Coj lug ua tej nyuag fwj los ua txhua raav txhua yaam taam li kws yug nyav na. Tej nuav puav leej yog cov kws ua dlaim, ua dlaim ces coj lug siv tau ua li nuav. Dlaim duab no yog dlaim duab huab tais tus ntxhais, nwg tau tuaj saib peb, nwg tau tuaj ua tus yaav kws txaug nyaj ntsug peb cov tshaaj. Lub chaw kws yog nchuav nyaj, nchuav nyaj ces yog lub chaw nuav, nchuav kub lub chaw nuav. Cov nyaj cov kub kws nchuav tau taag ces coj lug nqug ua txuj, nqug ua txuj ces puab siv li nuav. Lub nuav mas yog lub kws aub npam, aub npam txhua raav txhua yaam kws puab siv kheej aub npam. Lub chaw nuav lub chaw kws yuav ua xim rau kom zoo nkauj, txhua raav txhua yaam. Muaj, hnub no muaj tuab tug kws nws ua, nws yuav ntaus xim rau kom yuav zoo li caag los nyob ntawm tus nuav. Koj tau lub tswv yim qhov twg los ua cas koj ho tig los mus ua kev lag luam rau fab uas kev ntaus nyiaj na? Yog thaum kuv tseem yau yau ces kuv txiv nws ua tus kws ntaus nyiaj, nws phaj yam kws yuav qha rau kuv, kuv kawm ntaus nyiaj ua ub ua no kom tau ib nyuag ntu xwb ces kuv tsiv tuaj kawm ntawv lawm ces txawm tsis tau nrug nws ua. Tom qaab no nws ntsib cov neej tsaa puab ua nyaj ces puab xaav rau kom kuv lug koom puab ces kuv txhaj lug koom puab nrug puab ua nyaj. Ua ntej koj yuav los pib ua qhov kev lag luam no ne, koj ua pib li cas thiab koj yuav tsum tau nqis peev nyiaj ntau npaum li cas koj thiaj pib tau qhov kev lag luam no? Pib, thaum pib tag tag ces yog kuv, yog cov kws puab ua nyaj no puab xaav rau kom kuv lug coj puab lug ua koom haum, ua koom haum ntaus nyaj. Ces kuv muab puab loo coj lug ua ces puab tas yog yuav kom lug loo ua ke ces kom kuv nrug puab nqis peev hab. Thaum ntawd kuv tsis muaj peev ntau, kuv muaj peev tsawg tsawg, kuv lav lug nrug puab koom ua lub xaj kos me ntsis xwb. Ces thaum pib tau los mus ces tom qab no nej ho ua li cas los mus txog rau niaj hnub no koj thiaj li los mus muaj rau hnub no? Kws qhov no mas ib qho kws ntawm uas mab has kom yus muaj qhov maj cai, maj cai pum tau tas yus qhov lag luam nuav yog ib qhov tsuaj ntseeg hab yog ib qhov kws yuav ua rua yus muaj noj muaj haus tes yus ua sab tawv tawv ua sab tsuaj tsuaj. Leej twg nyob tsis tau, puab tsis xav nrug yus nyob, puab yuav muag hum los yus yuav ua si cas. Maj mam khaws me ntsis me ntsis, siv sij hawm 20 xyoo kws khaws luag cov hum taag nrho sij lug ua rua kuv tug. Kuv thaum ua tseem nyob pes zog tes ib ua lag luam miv miv muag nyuag khoom xws txhua tsav txhua yaam, tuab neeg siv, tuab neeg noj, tuab neeg haus le hov xwb. Uas kuv tus kheej tes kuv ua hauj lwm laj tsaj kas nyob rua xus phaj thas nas laj xoom khoj choj qhauv. Ib qho li ntawd ho ib qho tes kuv cog txiv xyoob txiv ntoo, kuv cog txiv xyoob txiv ntoo, tes muab cov peev ntawd coj lug nqis rua no. Qhov lag luam no mas tam li kuv tus kheej kuv saib mas los ua nyuaj, ua nyuaj heev, nyuaj heev kom nyob ntawm kws yus muab sab tsau hab yus yuav tsum ua lub sab kws tawv qhawv kws yuav tsum tog kom txug qhov lub sij hawm kws nwg zoo hab nwg txaus rua kom yus paub txaus yus ua tau txawj tag tag tes yus txhaj li ua laib. Tsis yog yaam kws ntawd tej cog txiv xyoob txiv ntoo es koj cog kav xyoo nuav tes lwm xyoo txi txiv tsis yog. Nws mas yuav siv sij hawm ntev kws yus txawj hab yus paub ntau tsav ntau yaam mas txhaj li ua tau. Tam sim no uas nyob rau hauv neb lub chaw ntaus nyiaj no muaj cov tuaj ua hauj lwm hauv no tag nrho pes tsawg leej? Tub ua hauj lwm txhua tsav txhua yaam li nwg no muaj pas mas 100 tawm leej. 100 tawm leej yom? Ces neb them nyiaj rau lawv li cas uas lawv cov tuaj ua zog los yog tuaj ua hauj lwm rau neb no ne, neb them nyiaj rau lawv li cas? Cov tuaj zug los yog cov kws nrug kuv ua hauj lwm no mas muaj ntau ntau yaam. Ib yaam mas noj nyaj nub, noj nyaj nub noj nyaj hli. Ho ib yaam mas ua sib faib, ua sib faib tes mas them tas ua tau li npaum caag tes koj tau nyaj npaum li ntawd. No yog ua sib faib no. Ho yaam thib peb tes cov no mas yog cov kws ntawd tsis muaj sij hawm, kuj yog cov kws ntawd txawj tag tag kws koj xaav tau puab tug tswv yim hab xaav tau puab li taw teg tes koj muab nyaj muab kub rau puab coj moog ua pem tsev. Puab muaj sij hawm thaum twg los puab ua, puab tsis muaj sij hawm puab moog laj moog teb lawm los ca li, puab rov lug thaum twg tes puab lug ua. Cov ntawd mas ua, puab tau nqe taam li kws puab tug tswv yim. Cov tub zog tuaj ua uas saum hnub no ne koj muab ib hnub no li cas rau nws? Yog nyav tuaj xyum kag xwb tes feem ntau tes nws muab nqe mov noj rau puab xwb. Ho yog tas dlhau hlo pas mas tas ib lub hlis kawm ntawd puab txawj lawm lauj no tes muab yaam tsawg ib hnub no 300, ib hnub 300. Nws nuav cov kawm ntawd Cov kws txawj tshaaj plawg, tus kws txawj tshaaj plawg tes ib nub no 2000 tawm. Ib nub 2000 tawm. Ces ib lub hlis no ces nws tau li 6 vam tawm. 6 vam tawm. 6 vam txog 7 vam no yog. Cov uas tub zog no nws yog Hmoob los yog muaj lwm haiv neeg tuaj nrog uas neb nyob rau hauv no thiab? Muaj ntau haiv neeg no mas, muaj Maab Dlaum, Maab Dlaum pas mas 40 percent, ho muaj Cus tes pas mas 20 percent, cov tes pas mas 30 percent tej tes 30 40 percent tes puav leej yog Hmoob. Cov lag luam neb ua no, neb ua nws yog dab tsi thiab dab tsi, cov uas niaj hnub uas coj los muag no yog dab tsi thiab dab tsi xwb? Cov kws tas peb ua muag, muag rua naj lab, cov toob xib no yog muaj dab tsi thiab dab tsi? Naj lab hnub tes yog nyaj hab yog pob zeb lawm xwb. Nyaj hab pob zeb xwb. Ho kub nuav tes tsi muag nuav, kub tes coj mus muag rau lwm qhov lawm xwb. Ces neb kuj ntaus nyiaj thiab ntaus kub thiab no mas yom? Ntaus nyiaj thiab ntaus kub thiab. Cov pob zeb no yog cov uas cov pet ploy los? Pet ploy. Ces coj los ua nrog rau cov nyiaj no thiab no mas yom? Neb ua no neb ua txhua yam los yog ua muaj dab tsi thiab dab tsi cov uas muag zoo tshaj plaws? Peb ua txhua yaam li mas ua txhua yaam li, ib los has txug tas muag tes zoo ib yaam yaam li mas, zoo ib yaam yaam li. Muaj cov lub qhab kws puab tuaj nuav mas muaj ntau ntau tsav ntau yaam hos. Muaj tej tug cov kws tej me nyuam, tej nyuam hluas tej tes puab yuav tej nyuam khoom tsawg tsawg yau yau tej xwb. Cov ntsaab neeg tes puab kuj yuav tej paug teg los tej saw tej ub tej nuav. Ho cov laug lawm tes puab siv khoom, puab yuav tej khoom kws coj lug siv. Tes cov kws nqe nyaav nyaav muaj nyag muaj nyag. Ib pawg neeg yuav. Cov uas pawg neeg uas lawv tuaj yuav no ne, feem coob yog haiv neeg dab tsi uas lawv tuaj yuav uas neb cov nyiaj no ntau dua thiab cov kub ntau dua? Puab xuam ntau puav leej yog tuab neeg Thaib. Puav leej neeg Thaib, tuab neeg nab thooj thiauj ntau. Ces neb puas ua txawv teb chaws thiab los yog neb ua muag rau hauv Thaib teb no xwb los yog li cas, los yog muag rau peb cov Hmoob thiab? Txawv teb chaws yeej los ua thab, ua thab kom thaum u mas yeej los ua xaa txawv teb chaws ntag, kom tom qaab nuav tes muaj teeb meem tes peb ua coj mus xaa rua agent, agent puab li mam xaa puab. Peb Hmoob tag tag tes tsi tshuav lag luam, tsi tshuav muaj nrug ua ke ntau, vim yog peb cov nyaj kws ntaus tau lug nuav xuam ntau yog tseem nyaj xwb tes Hmoob tsi tshuav nyam yuav pes tsawg. Ib yam li tseem nyaj ces nws kim zog me ntsis ces Hmoob kuj yuav thiab tab sis Hmoob yuav tsis heev no mas yog. Hmoob nyiam yuav cov uas pheej yig, zoo nkauj tab sis pheej yig yog. Ces cov ntawd yog cov txhua thiab no yog. Cov nuav mas cov lag luam nuav mas kuj zoo rua txhua haiv neeg kws xaav ua, kuj yog ib yaam taw teg kws yuav tsum siv sij hawm, siv sij hawm kws yuav lug kawm hab muaj qhov ua thoo kws kawm ntev mas txhaj li paub. Yuav tsum muaj kev nyiaj ntxeem, tsis muaj kev nyiaj ntxeem. Yuav tsum muaj kev nyiaj ntxeem thiab yuav tsum mus xyaum kom yus tes taw txog, yus ua kom tau zoo nkauj thiab ua kom tau haum li lawv qhov lawv siab nyiam no mas yom. Ces lawv thiaj li nyiam thiab yus qhov kev lag luam no thiaj li mus tau no mas yom. Tej khoom kws ua lug nuav mas tsis yog tas koj xaav ua dlaab tsi los koj ua, koj yuav tsum xaav has tas luag nyam yaam twg mas koj ua mus rua luag nyam kom laib. No ib qho kws tas nyuaj zog. Tuab neeg mas kawg nkaus mas nyob ntawm kws sab nyam xwb. Tsuas yog sab nyam mas nyuaj npaum twg los yeej li ua laib. Uas yog tas sab tsis nyam ces koj txawm tas khoom tej nws yooj yim npaum twg los nws tsis xaav ua, nws ua tsis laib li. Lub sab nyam lawm tes nyuaj npaum twg los yeej ua kuv laib. Tuab neeg tsis muaj nyaj thaum twg puab yuav nyaj, puab muaj nyaj thaum twg puab yuav kub. Lub teb chaws kub ntxhuv thaum twg puab khaws kub. Mas kub nuav mas koj moog txug lub teb chaws twg, koj moog txug qhov twg los koj xam maj kws muag tau, mas puab yeej los khaws tau los li. Mas yog ib qho li nuav. Kuv lub npe hu Tseev Teem Xeem Hawj, nyob los yog Xoom Khuas, Xoom Khuas Naj, Xoom Khuas Naj. Koj ua qhov kev lag luam uas ntaus nyiaj no los ntev npaum li cas? Kuv has tas xav phas ces kuv yug peb cov thu laj kis ntaus nyiaj no kuv tab sis kuv me me lug lawm, kuv nam kuv tswv puab ua ntej lug hos es kuv yeej tuaj saib tuaj ntsug puab cov tshaaj puab ua hab. Hos tes yog kuv tuaj, cov lug tuaj ua paab nam tswv ua rau tav pas mas xyaa xyoo, xyaa xyoo tuaj paab nam tswv ua lub num li nuav, hauj lwm no. Tam sim no ne koj yog tus saib xyuas tag nrho uas nyob rau qhov chaw ntawm no lawm? Peb faib ua ob yaam, ua tsum saib loo ngas tes saib tshaaj tes yog kuv, tes yog saib naj lav, saib tes qhov kis muas tes kuv nam hab kuv muam, ob tug, kuv muam puab saib. Tam sim no ne cov tub qhe los yog cov uas tub zog uas lawv tuaj nrog nej ua ntawm no nej muaj pes tsawg leej? Kuv cov tshaaj muaj taag nrho pas mas 70 leej. 70 leej yom? 70 leej, faib ua Thaib ib tsha, ua Tsu ib tsha hab Moob ib tsha hab, ces muaj Qha Mus, Luab hab. Ces muaj ntau yaam. Koj them nyiaj rau lawv li cas? Them nyob ntawm puab li fim mws hos hab pas xos kas hos, yog tuaj cov tuaj ntej tes tuaj kawm tes, tes ceev tau leb ntau hab leb tsawg hab, leb qhov caum mov noj hab, kis caum tes nqi tsheb xwb hos. Ib hnub no koj them li cas? Tshiab tshiab pas mas ib hnub 250. Ib hnub 250 yom? Tes cov kws tsawg tes qhab tam tes 315, 315 npam lawm tes dlau mus hov tes nyob ntawm kas phab thas nas fim mws los nyob ntawm puab phab thas nas puab lub kheej lawm, phab thas nas puab lawv fim mws hab nyob ntawm pas xos kas kws puab nyob ntev li cas lawm hab, ob yaam no. Ces cov txawj txawj no ces uas nws kuj muab tus nqi zog ntau zog me ntsis no. Nyob cov txawj txawj tes pas mas 400, 400 khwj tas, 400 500 li no yom? 400 500 ntse tas. Puas muaj tej tug koj them nyiaj tau ntau tshaj qhov ntawd thiab? Muaj hab, muaj cov peb Hmoob no muaj ib tug yog hu huas naj tshaaj hos, peb khu fwm hos, tus nom kws qha puab tes tus nuav laib pas mas ib hnub 1500 hab, ib hnub 1500. Kuv muaj, kuv ua ob yaam hos, kuv ua ib qhov ua ntej kuv muas nyiaj hos, kuv muas cov nyiaj cov silver hos, ib qhov ob kuv muas kub hos, kuv muas cov kub ua kub hos. Muas nyiaj tes kuv neb muas naj lav hab muas online hos, online ob yaam. Tes yog cov kub tes kuv ua xoom rau tom haaj thoov Yau Vas Laj, muas cov tes lav thoo kws yais yais luj luj nyob tom Koos Thej. Ces uas nyiaj muag tau zoo dua los yog kub muag tau zoo dua? Has tas ob yaam no tes ib yaam li mas, ib yaam mas nyob kub tes qhov qhaaj maj khoo yog hab tes yog kub, qhov xyov kub yog lub nqe kub mas ywv phas phuam, phas phuam tes tam laj kha tas las loj hos, es kub tes puab yeej xwv laj kha li nuav ces nyiaj tes toj thun vaj thu dib tes tsawg yog tes yus xav maj ua laib ntau ntau hos, yog tom muag tes yus yeej muag laib nqe hab, tes kub tes tsis tshua laib nqe hab. Peb ua nyiaj nuav hab tes peb qheb lub tsev nuav ua leej nkawm tsev Moob hab tsev Tsu hab tes puab cov naj thoob thiaj tes puab xaav tuaj saib peb, peb tseem ua ib lub chaw kws ntaus nyiaj hab hu nyiaj ua cov puab saib hab tseem muaj tes phib phib thaj phas Moob hab, muaj phib thaj phas Tsu hab phib thaj phas Kheej Nkees hab tes puab tuaj ua xwm no tes puab tuaj saib peb cov nyiaj no tes puab nyiam tes puab yuav moog. Ces peb cov Hmoob ne puas tuaj yuav heev thiab? Hmoob muaj hab mas, Hmoob los tuaj yuav nyiaj no hab mas. Muaj Hmoob Meskas los tuaj hab, Hmoob Meskas tuaj tsuas meej naj tes puab cov kwv tij Hmoob los coj lug saib peb tim no hab. Koj puas qhia tau tias ib hnub no koj muag tau nyiaj npaum li cas, ib lub hlis no koj muag tau nyiaj ntau npaum li cas, los yog ib xyoos twg no koj muag tau nyiaj ntau npaum li cas? Tsum nyiaj tes yog yoj hais tes ib hlis pas mas 5 lab, 5 lab, 5 lab nyiaj. Ib lub hlis ces muag tau li 5 lab no yom? Pas mas 5 lab nyiaj hab. Ces yog ib xyoos twg no ces yeej muag tau li 50 60 lab nyiaj pas mas li no yom? Ces yog yus muab yus cov peev lov tas tshuav cov tshab thawj tom tod ne, ib xyoos no yus muaj tshab thawj ntau npaum li cas? Yogค่าใช้จ่าย taag tes naj tshuav yus ประมาณ 20 ถึง 30% hab. Tshuav 20 30% ces kuv yeej li tias yog tias ib xyoos no koj tau li 50 lab ces ib xyoos no yus yeej muaj cov tshab thawj li 10 lab thiab na. Koj tseem muaj hab, tseem muaj tshuav hab. Koj puas xav tias qhov kev lag luam no yog ib qhov kev lag luam zoo thiab? Zoo mas, tsug kis no tsug kis zoo mas. Tseem li qhov kis no tes ho tshav nyiaj laij hab ces peb tseem ua ib tsug kis kom พัฒนา peb cov hluas, cov hluas, cov เยาวชน cov hluas, yog Hmoob los tshaj, Tsuj los tshaj, Mab Dlaim los tshaj, peb สามารถ qha paub ua เป็นงานฝีมือ ฝีมือติดตัว hos, yus puab สามารถ coj cov ฝีมือ no na puab mus ua puab lub neej ต่อไป laib. Leej twg nyiam ho nyiam tej yog งานฝีมือ hab xaav พัฒนา yus lub ฝีมือ hab พัฒนา yus lub neej tes peb ยินดีต้อนรับ ho, peb ยินดีต้อนรับ sawv dlawg kws xaav tuaj kawm, kawm tej งานฝีมือ, kawm ua nyiaj ho, kawm ntaus nyiaj, kawm ประกอบ nyiaj los tshaj kawm thaj xoj ho. Meb coj meb lub ฝีมือ no coj mus พัฒนา meb lub yog, lwm meb mus coj พัฒนา ua meb lub จิตใจ, ua ib lub lag luam, ua ib lub lag luam meb tshav nyiaj tshav caj laib. Peb ยินดี tshaj plaws, peb เปิด rau peb cov kwv tij Hmoob tuaj kawm pem lawm no mas. Zoo siab yog qhia no mas. Zoo siab yog qhia rau sawv daws no yom. Tso vaam tawm, tso vaam tawm nyiaj. Tso vaam tawm nyiaj. Nws hnyav npaum li cas cov nyiaj no? Hnyav 600 กว่ากรัม, 600 tawm kam. 600 tawm kam. Tus no ib lub no twb muaj 100 000 nyiaj. 100 000 nyiaj. Ib lub 100 000 nyiaj. 100 000 nyiaj ces uas nws siv sij hawm ua puas ntev thiab? Ib lub xwb ประมาณ ob peb hlis. Ob peb hlis mus ua los? Ob peb hlis mam li ua tau ib lub los? Ob peb hlis ua tau ib lub. Tuaj mus บูชา nuav 600 000 nyiaj. 600 000 nyiaj los? Taag nrho no 600 000 nyiaj tuaj mus บูชา เอาไว้สำหรับวางพระ หิ้งพระ tes ho. Ib lub ko ne tsaug nyiaj li cas? Ib lub no ประมาณ 3 vaam 8 txheeb los 4 vaam ประมาณ. Ib lub no yog uas 3 vaam 8 txheeb txog 4 vaam. 6 txheeb, 6 txheeb, ko tus no 4 txheeb tawm, tus no ประมาณ 3 vaam 4 vaam na. Nyob rau qhov น้ำหนักของตัวชิ้นงานฮะ. Seb nws hnyav los nws sib. ใช่ครับ. Yog tias nyiaj ntau ces nws kuj muag kim no yom. ใช่ครับ. Peb tuaj no muaj, puab muaj a cas tuaj qha ntawm no? Nej tuaj thaum, tam sim no koj tuaj ua hauj lwm no ib hnub koj tau nyiaj li cas? Ua ib hnub nim no na ib hnub 450. Puas paab tau koj lub cuab yim neej kom nws muaj noj muaj haus? Kuj paab tau hab mas hos. Ces koj ib leeg ua xwb los koj tus quas yawg tuaj hab? Quas yawg ua hab, ua ob leeg. Yog muaj ib hnub twg es yog xav has tas tuaj ua li nib es txawj mus tes yog muaj nyiaj tau mus tes yuav mus taab ua npaum li xam ua ib lub chaw rau yus es yus ham li muaj kws, ces kaam nkaus yus yuav khwv tos pais es kuas yus muaj nyiaj li luas hab, yus yuav txhawb nqa cov Moob kuas mus ua li luas es ham li paub tas yus muaj nyiaj li caag. Kev lag luam mas tsis yog has tas yuav lug ntaus nyaj ntaus kub li nuav, yus txhaj li muaj noj muaj haus, txhaj li ua tau nyob tau. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog ntawm yus coj yus tus kheej. Kws ua neej nyob no mas yog tas koj coj koj tus kheej zoo, yus coj zoo tes mais thwm tas yus yog ib tug tuab neeg kws zoo, zoo rua yus, zoo rua luas, hab zoo rua yus tej tub mab tub qhe kws nrug yus nyob, tes luas yeej los ua num rua yus tes thij. Yus tau ntev no mas tau ntev tau noj ntev mas yuav tsum ua li nuav, yus yuav yog ib tug tuab neeg zoo. Qhov ntxiv moog mas yuav yog yus ncaaj, ua laag ua luam mas coj ncaaj kom laib xwb. Koj coj ncaaj tes ua rua luas yom lab koj, koj yuav moog ua dlaab tsi los luas yeej los yom lab yus taag nrho. Coj ncaaj yus ua yus tej txhov laaj txhov xwm, yus tej khoom dlaab tsi los yus ua kom zoo zoo, ua kom tag tag, tsis txhob ua cuav, ua zoo zoo tes yus lub suab lub npe yuav nrov moog dleb moog dlaav. Yus tsuav yus Lub suab npe moog dleb moog dlaav tes yug laag luam yeej los dlaav ntsug tuaj le. Lub sij hawm nuav yuav tsum ua kom laib le mas yog kiv kawm xwb. Kiv kawm yog ib qho kawg ntag ua rua yug lub neej nuav zoo, vim yog tas kiv kawm nuav mas muaj kawm tsi taag le, mas koj kawm txhua txhua lub sij hawm kuv dlaab tsi los yuav tsum kawm, yuav tsum saib kom laib le, yuav tsum ntsug lub sij hawm nuav moog kom tau. Yam kws nwg nuav lub sij hawm nwg nuav yog lub sij hawm social, puab ua laag luam sau social los sau a kas tej taag lub sij hawm lawm, koj yuav tsum ntsug luas le. Yog koj has tseev naj nub ua num huv aav xwb tes koj caum tsi cuag luas le. Ua laag luam mas yog ib qhov kws yuav sib tw tau los ve la le. Nub twg kws ntawd koj tsi ntsug luas sib tw, koj nyob nub twg tes maim theem tes koj thoi laag lawm. Yuav tsum ntsug luas sib tw, ntsug luas dlha kom laib le. Ib qho li nuav, qhov kws ntawd yug ua dlaab tsi los yug xam maj kws ntawd ua tau qhuas maj khoo rau ntawm yug tus kheej mas kawg nkaus mas yog phooj ywg. Yuav tsum muaj phooj ywg ntau heev neeg, ntau heev neeg, sib txhawb sib nqaa sib nqug mas yug txhaj li tau. Yog koj ua laag luam koj xaav ntawd koj tus kheej koj ua koj xwb es koj muaj koj xwb tes koj moog tsi laib dleb li. Tsi muaj tuab neeg txhawb koj, tsi muaj tuab neeg nqaa koj, tsi muaj tuab neeg nqug koj, tes yeej los koj tsi txawj luj, koj tsi txawj dlaav. Mas ob peb qho kws kuv has nuav mas yog ib qho kws ntawd, yog peb Moob xaav ua dlaag ua num ua laag ua luam mas yuav kawm peb plaub yaam nuav kom laib. Nej twb tau saib txog txoj kev ua lag luam ntaus nyiaj hais tias lawv ua li cas. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tau lub tswv yim no coj mus pab rau nej tus kheej, coj mus rau nej tau xyaum tau kawm, thiab nws yog ib yam uas txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau nej kom nej muaj siab muaj dag muaj zog coj los ua lag luam ntaus nyiaj ib yam li qhov uas nej tau pom los no.